Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Huzur, keén asó, bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Ekkán córiyotor mosola zainto mone hoódde bicí, mane, gór barir mazé ekká bicí soler, egana gucír bútore, in thanatani, te tarare ekká buzai dibálla, tarare ekká hoibálla. Ekká mosola zainto mone hoódde, ehón añárar koum de asé decótti aigiyé goi beggín, Bangladec, Borma, India, bibinno decót giyé. Toi endilla zagattú, kessú kessú zagattú, Indonesia, Malaysia, India, Bangladec, kintu hodún manúic Europe or mazé lizar goi. Europe country r mazé lizar goi, Europe country r mazé lizar de ére, toi yián añárar koum ére, añárar koum lizar goi. Toi Europe country r mazé ére de hinde Kiristan or dec, Yuhud Nosarar dec. Toi inor mazé añárattú zonnan hoddúr ejazot, Kuran edde hadisottún, Kuran hadise ki hoór, ar Subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Please subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Please subscribe Rohingya English class, like, share and comment. Ar no zaibo de manúic óiye honnúa, ar zai faribó de íbayó hon hotár uore ki amol goille zai faribó de, ar zai no fare de manúic óiye de asé ki amol no goille zai no fare de, yián ekkán zanibálla. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz báiye ekkán bicí cúndor sual házir óiye, jazahullahu ta'ala khaira. Te sualor kúlasa óiye de, ehón muúntu ekkán Nasara Kiristan ókkolor Idor din aiyér. Toi añárar kissú báiyain ókkol zetará wilayat garbiya, Amerika, endilla Espaniya, Faransa, Almaniya, Bortaniya wagairuhu zaga inor mazé ziín añárar báiyain ókkol asé, toi ítara bout din te eçe asé de etebare Yuhud Nasara ítarar lói milzul taalluk. Tóile ítarar Idor mazé añára musolman eçe házir on, yián ki córan jayez naki jayez no? Añí onorar muúntun ar muhtaram sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. فيهم القتال. Ar muhtaram sualor juab, e mosala yián buzibar agottú añárattú ekkán mukaddama hásiyote ekkán beci zoruri muhim mosala zana foribo. Ar muhtarame ze sual goijje, Kirismas wagaira ziín Nasarar Id ókkol asé, inor mazé musolman házir on jayez ne naki jayez no, yián mosala buzibar agottú ekkán mosala añárattún buza foribo. Sualor matahate ici siyan nehayat zoruri. Yián óilde, hal musolmanolla kafer decor mazé femili só eçe zindigi gorónnan jayez naki jayez no? Ei ciz añárattú foila sáte mazé zana foribo. One kafer decor mazé asó, foin cúaille zindigi gorór, kafer ókkol loi holot molot ekkán taalluk óiye, ítarar Kirismas wagairar mazé onora házir ói faribó no faribó yián fusár loibar agottún ekkán mosala táki giyé de ki, musolmanolla kafer decor mazé hijrot goríyore fuain cúain loi tákon, yián córan jayez na naki jayez no? Sualor matahate ei ciz añárattún buza foribo. Uggwá hádis córif, Tirmizi Sahih, Sunane Tirmizir mazé hádis córif ibá, 1604 nombor hádis. Hádis sahih, ekkán guramikká koit asé, muháddise hoódde ki, nisful akol hoiyóre uggwá hádis córifor mazé ekkán ebarot asé. Hoódde yián sára hádis ibá sahih. Buzó? عن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث سرية إلى خشعم فاعتصم ناس بالسجود فأسرع فيهم القتل فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فأمر لهم بنصف العقل. Ei ebarat yián sára ar gin sai yián hoddúa. وقال: أنا بريء من كل مسلم يقيم بين أظهر المشركين. قالوا: يا رسول الله، ولم؟ قال: لا تراءى ناراهما. Hádis sóhi, hádisor muháddis Nasiruddin Albani rahmatullah alaih. Hádis corifor maána óilde, Hozorot Jarir bin Abdullah rodiyallahu taala anhu formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallam ek motta uggúa sóriya hoóde, Rosul sallallahu alaihi wasallam háder no uggúa wafd, kuwat uggúa di feçáiye, kobilaye Bani Khash'am or hañsé. Yemenor mazé ibá, Bani Khash'am, ibá uggúa kobila, ítarar hañsé Rosul sallallahu alaihi wasallam uggúa ketal goríbolla, larái goríbolla, yáto sóriya di feçá de ere, Rosul sallallahu alaihi wasallam házir óiye, yáto házir no. Házir óile gazwa buli hoó, házir no óile sóriya buli hoó. Eddur bec kom. فاعتصم ناس بالسجود. Manúic ókkol bekkún seddar zette giyé, kobilaye Bani Khash'amor, tará sahaba keram ókkol zette, kuwat ókkol zette giyé, mujahidin ókkol bekkún sóidat fori giyé goi. Honnún? Kobila Bani Khash'am. فأسرع فيهم القتل. Ere sahaba keram ókkol zai sóidat foijjé no fore ere esaita mara cúru. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. E hóbor yián Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé foóñicce. فأمر لهم بنصف العقل. Rosul sallallahu alaihi wasallame ítarare order goijjé de ki, nisfu diya. Eddók diyot dibolla, akol mane diyot. وقال: أنا بريء من كل مسلم يقيم بين أظهر المشركين. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, añí ó maincóttun bori, ó musolmanottún, ze musolman, musolmanor giya kafer ókkolor kobilar mazé, kafer ókkolor decor mazé, nizor fuain suain diyóre honó musolman ze zindigi goré, añí ettún kiré bori. Subhanallah. Hádis ibá añárálla buli ere taza taza dolil. Kaferor decót, kafer asé zaga inor mazé musolman zindigi gorón yián nazayez de hotá yián wade hádisot. Kiyólla buli? Ehón foila to unto kafer, musolman no. Khash'am boni, kobila Khash'am eriya. Zehón sahaba keram ókkol ziyé, ítara to zane, ítara kuwot wala, cokticali, alim ottu añárar mari felaibo. Sóidat giyé, sóidat giyé mani musolman kuwalaiye duwa. Hoóde añí sóidat zon mani añí musolman en hoiyé duwa. Kintu sahaba keram ókkole honó tomiz no goré. Kotol gorí diyé, zare faiyé tare. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, yiánor mazé zette musolman ódde gaire musolman loi zette holot molot ói giyé goi, endilla kobila, endilla wilaya, endilla eriya, kaferor decót zindigi gorón nan nazayez, fukaha keram ókkole formadde, hádis corif ibár uore istidlal gorí gorí. Te e motta añí yián kiyólla hoiyí de hotá, fuain suain loiyóre, femili loiyóre, kafer decor mazé zindigi gorón, yián ki jayez naki jayez no? Ei hádis corif inor mikká istidlal goríyore, manúic ókkolor zurufor mikká sai, fukaha keram ókkole e mosala yiánor mazé hoóde hoekkán woja loiyóre tuñí kafer decor mazé zai faribá, hijrot gorí faribá. Ekkán óilde ki dawotor silsila, kafer ókkolore musolman banaibálla. Ar dusra lombor amma tuáñr fuain suain loi zodi tuñí zindigi goródde óile, kafer ókkolor honó ekkán biya loiyóre, ítarar torika, zabeta loiyóre, tuáñr loiyóre alok salok ówa foribó, tuñí Islam mote, coriyot mote fuain suaindóre solai farede en ówa foribó. Zodi en ói no faredde óile, kafer decor mazé hijrot gorón nan honó halotor mazé jayez nai. E motta onor sualor juwab mazé aiyé. Te onora kafer decor mazé táhonor dara, kafer ókkol loi uggúa taalluk somporko ói giyé goi. Ítarar ayad zin asé, Id ókkol zin asé, Kirismas wagairar mazé onora házir ówa forer, uggúa holot molot ói giyé goi. Bolke yar agottún kafer decor mazé hijrot gorí zaibálla buli hodún curut asé de, ere bútore ítarattún alok salok táa foribó tuáñttún. Hár etebare. Yá hoóde ki tuáñttún añári bali taalluk ói giyé goi, añáttún hámaha ítara dil juilla, ere ki ór, házir ówa forer. Tóile hijrot Kafer decór mazé hijrot goríbolla buli ore ejazot diyé de, cíyan loi ore onorá hélaf ói giyói. Buijjó né hotá? Toi moksudor mazé, hadafor mazé hélaf ói giyói goi. Endilla kafer decór mazé fuain suain loi hijrot gorón, yián jaiz nái. Ere táhon nan, zindigi gorón nan. Toi onorá tákor, yián hélafe córa. Baki tuñí loi kafer ókkol loi ore hólot molot óiye. Tuáñrar idor mazé ítara aiyér buli ki, tuáñra ítara idor mazé zai faribá, en no to. Etolla Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé takriban 72 nombor Suratul Furqanor ayat. Allah subhanahu wa taala sari nos formaiye de ki, "والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما." Wade? Az-zur maana Ibne Sirin wagaira beca beci mufassirin ókkole bekkúne maana murad loiye de ki, Kiristan ókkol boddinor idor nam. Id. Az-zur mani id. والذين لا يشهدون الزور mani kafer ókkolor, Kiristan ókkolor idor mazé házer no. Ó mumen, hales mumen, mumen ókkolor wasf boyan goijjé de, tarif boyan goijjé de, ó manúic, ze manúic Kiristan, Kirismas wagairar mazé házer no. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Wade mashayikh, ayat sarih, e ayat hísafe hono halotor mazé Kiristan wagaira, Kirismas wagairar mazé musolman házer on najaiz, najaiz, haram, haram. Tamam ahle elom bekkún ettefak koul iyanor mazé. Aró hadis corifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "من تشبه بقوم فهو منهم." Honikiya zodi ítarar Kirismas wagairar mazé ítarar tahniya don, siri fottor loi, resala loi, ítara zendilla gorí kúci haci gorer, ere tuñío zodi zon, mani tuñí ítarare modot goilla de, ítarare dase utsahita goilla de, tabase ítarar ze ekkán tocbi asé, yáni cekol ektiyar goilla tuñío, hoóde "من تشبه بقوم فهو منهم." One zodi ítarar idor mazé zaiyóre, ítarar dhekka gorí zodi tuñí házir óiyo de, tuñí ítarar bútore. Endilla Allah subhanahu wa taala ar zaga mazé Kuran Corifor mazé formar, "تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Ei guná ham, mahdurat, mamnuat, ze idor nasara, Kirismas wagaira, in, ítarar idor mazé házir on mani, tuñí al guná uddá dase, udwanir mazé modot goijjó de hotá yián buza zaibo. Kintu Allah subhanahu wa taala formar de ki, "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Ar uggwá sahih hadis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Modina Corifor mazé giyé, ére kissú maincé nasara ókkolor idor din ókkolor mazé kúci haci gorer, kéladula gorer. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam fusár loi, "Tuáñra endilla gorí kúci haci kiyólla goror?" Hoóde yián nasara ókkol aiyame jahiliyotor idor din, etolla buli hoóde añára ére keén gorí de kélai de. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde ki, hoóde añára ei din inor mukabalar mazé diyan idor din tuáñralla buli mukarrar gorá giyé, ekkán Idul Fitir, ekkán Idul Adha. In musolmanor idor din. Yar gairor hono dinor mazé házir on nan najaiz, Rosul sallallahu alaihi wasallame formai diyé. Endilla Umar rodiyallahu taala anhur sahih hadisor mazé asé, Umar rodiyallahu taala anhu formai de ki, endilla nasara, Kirismas wagaira idor mazé házir no óibolla beci soktotor alfaz de asé, Umar rodiyallahu taala anhu mana goijjé. Ei hadis er ebarot añí boyan goillam de. Yáni añárar zubanor mazé hadis ókkolore, añárar zubanor mazé boyan goijjí diri, ene hadis corif asé. Tóile endilla zedún, yáni ahle elom asé, ulama ól asé, fukaha keram, bekkún ettefak. Endilla Kirismas wagaira, ítarar idor mazé házir on, inore tahaniya don, leháfora goron, yián bilkul najaiz. Haram. Musolmanolla buli gorí. Toi acá gorir, añára ze báiyain ókkol onora mintaka manatek gorbiyar mazé asón, Urubba wagairar mazé, onora zeddúr fare eddúr kafer ókkol loiyóre alok salok tákibolla kucíc goríba. Ítarar decór kanun ziín asé, ín moto soliba, kintu tarár loiyóre ze hono kisimma gerai taalluk, endilla hámaha ítara idor mazé za fore de endilla taalluk, ettún onora forez goríba, yián bilkul córiyotor hélaf. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab asé. هذا والله أعلم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allah taala more gom rakkí. Allah taala more gom rakkí buli acá gorí. Te ekkán hotá, tahajjud nomaz asé, nomaz thaim hoddúr foijjonto asé, yáni raitor ecár baade lóti fojoror azan foijjonto fori fare niki? Azan dibo, azan dinot hótom gori dibo, endilla aiyé. Te uggwá maincé hoódde, seherir thaim loiyóre, tahajjud thaim loiyóre fúan. Yáni seherir thaim 4 bazi 28 minitor mazé, étnor mazé tahajjud thaim fúrai giyé. Azan dibolla adá gonta 60 minit dúr táki diyé, seheri loiyóre. 1 gonta, adá gonta héddur beci táki diyé. Te yóttu hoódde añárar Imam Abu Hanifa rahmatullah hotá asé, seherir thaim mazé tahajjud nomaz fúrai zaibo, en hoiyé. Te hoódde añára alom ókkol tin fúnni, azan de fán fori fare, en hoiyé fúnni. Te hoódde imam beci kom óibo, giya muzahab beci kom óibo. Añárar Imam Abu Hanifa rahmatullah zetto muttabi, te añárattún 4 bazi 28 minitor mazé endilla giya gora óibo, tahajjud nomaz hótom gora óibo. Yáni seheri thaim mazé hótom gora óibo. Seheri thaim e tahajjud fori no óibo. En hoiyé. Añár báiye sualor juwab óilde, ze maincé ruza rakíbar niyot goré, íballa buli háfiya goronnán jaiz asé, fojore sadek cúrur ag foijjonto, mani fojor awal zibá niki asé, íba céc ói zaiboi, ótokkún foijjonto íballa háfiya goronnán jaiz asé. Fojore sadek, fojore sani zibá niki asé, íba zodi ói zargoi de óile ar háfiya goronnán jaiz nái. Íbar dolil óilde Bari Taala Alkur sura Bakara 127 nombor ayat, وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Allah subhanahu wa taala añára zedún niki ummote Muhammodiya así, bekkúnore háfiya goron, yiánore jaiz korar di fojor ag foijjonto, zeggúa niki fojore awal asé, eggúa céc ówa foijjonto hóonnán jaiz asé. Yar fore rait ówa foijjonto añára tuáñra bekkúnottu ruzare fura gora foribo. Tóile añárattu ruzar rait ókkol ziín niki asé, iínor mazé cúru óite loiyóre céc foijjonto, fojore awal céc ówa foijjonto háfiya goron, nizor bibi ókkol loiyóre óut bóut goron, tóile yián jaiz, yiánor mazé honó sondeho nái. Endilla Buhári Córifor hádis 1919 nombor, ar Muslim Córifor hádis 1092 nombor, Hozorot Aisha radiyallahu anhar rewayot, أن بلالا كان يؤذن بليل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم فإنه لا يؤذن حتى يطلع الفجر. Rosul Islame formaiye de ki, Hozorot Aisha radiyallahu anhar rewayot, Hozorot Belal radiyallahu anhu raitta azan de fela. Yar for Rosul Islame hoó de ki, tuáñra háfiya goró, yahá tok ki Abdullah ibne Umme Maktum radiyallahu anhu azan de foijjonto. Kiyólla uggúaye fojor fáñdinor fore azan de de, yar age azan no de. Tóile yiántu buzá de Hozorot Imam Nawawi rahimahullah formar de ki, hoó de ulama ókkolor ettefak de ki, seheri hon zeggúa niki asé, uggúa óilde sunnot, íbare tahir goronnan afzol. Tóile tahir zeggúa niki asé, uggúa gorí faribó de hoddúr foijjonto, raitor céc bák zeggúa niki asé, fojore awal céc ówa foijjonto. Fojore sani goli zargoi de óile, tóile ettór mazé eçe ar beiya háfiya gorí no faribó, tahajjud nomaz ó ar fori no faribó. Ótun foijjonto íballa tahajjud foronor cómo, ótun foijjonto íballa háfiya goronor cómo. Tóile añára, tuáñra zedún niki ummote Muhammodiya así, bekkúnolla buli, ruza rakón ókkolla, ar endilla tahajjud foron ókkolla buli, añárattu fojore awal céc ói zargoi de óile, fojore sani golibar fúañti fúañti añáralla háfiya goron ó, ettór mazé ruzar niyot gorí diballa mana ói zaiboi. Yar fore zodi beiya hádde óile íbattu ruza íbare kaza gorí diya foribó, ar tahajjud nomazor cómoi óttunor mazé céc ói zaiboi. Tóile fojor fáñda foijjonto ze honó kiyólla háfiya gora yián jaiz. Yián Allah subhanahu wa taala háfiyalla buli yián céc thaim dóri de félaiye. Tóile zettór mazé fojor sani ói zaiboi, tóile ettór mazé háfiya yó háram ói zaiboi. Ar tahajjud fora zekkán niki asé, yián ó fottí kiyólla buli céc thaim yián dóra hísafe goinno óibo. Tóile yiánor uore añí edde onora zedún niki ummote Muhammodiya así, bekkúnottu kéyal gora foribó de, zeggúa niki fojore sani onor fúañti fúañti añí edde tuáñr tahajjudor nomazor cómo céc óiye de yián buza foribó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, zibare yar age zeén niki hoiyí muttafaq alaih hádis, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de, إن بلالا لا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى ينادي ابن أم مكتوم. Hozorot Belal radiyallahu anhu raitta azan de féla, tóile tuáñra háfiya gorát tái faribá Ibne Umme Maktume azan de foijjonto. Rawi formar de ki Hozorot Ibne Umme Maktum radiyallahu anhu uggúa andá sahabi accíl, íbaye azan no dito, yahá tok ki oinno oinno sahabaye keram ókkole uggúare asbahta, asbahta en zodi hoó de óile, yar fore uggúaye azan dito de. Tóile zettór mazé fojore sani cúru ói zaiboi, tóile yiántu ar tahajjudor nomaz fora no zaibó. Yar fore zaiyóre íballa ruza raké de manúic zeggúa niki asé, íballa háfiya goronnan ar jaiz óito no. Ze honó ki yar baade zodi háfiya gore de óile, tóile íbattu ruza íbare kaza diya foribó. Tóile tahajjudor nomazor thaim ót kunor mazé céc ói zaibói. Te hétolla añí edde onottú azan loiyóre honó dóijja no. Ze honó zagar mazé thaim tebul zodi niya dóijja asé de óile, muazzine thaim ibar uore zodi azan der hoó de óile, fojor hádibar fúañti fúañti, tóile ibar mazé azanor riayot gorá zaibói. Ar ze honó zagar mazé thaim tebul niya dóijja nai, muazzine mone hoilé age yó der, fore yó der, en zodi hoó de óile, tóile ettór mazé tuáñttú zekkán niki thaim asé, thaim iyanor héyal goríyore fojore awwal zodi céc óiye de óile, tóile ettór mazé tuñí edde añí ar háfiya gorí no fariyum. Ót kunor mazé tahajjudor nomazor cómoi yó céc ói giyé goi. Tóile ehónor thaimor mazé añí edde tuáñlla buli 3ta 58 minit, mani 2 minit hom 4ta foijjonto cómoi asé. Tóile yar baade zodi endilla há ó de óile, hom minit zodi endilla bec ói giyé de óile, tóile buzá foribó de fojore sáni tuli giyé goi. Yar fore zodi tuñí endilla há luwa zodi endilla asó de óile, tuñí zodi óse koza ruza rakó de óile, otóba nozor ruza rakó de óile, otóba foror ruza zodi óiye de óile, tóile tuáñttú inore abar ada gorí diya foribó, inore koza diya foribó. Ar ecár nomazor baade óite loiyóre fojore sáni tuluk ag foijjonto tahajjudor cómoi tuñí cúruttu hoilé faro, mazottu hoilé faro, cécottu hoilé faro. Subscribe Rohingya English Class, like, share and comment. Please subscribe Rohingya English Class, like, share and comment. Please subscribe Rohingya English Class, like, share and comment.